Hei, Olli on siin ja Gerda ka. Laupäeval me üritasime ülevaatusel minna, aga aku sai tühjaks ja meil olid muud elektrilised probleemid, nii et laupäeval me tegelesime igast muude asjadega ja täna on pühapäev. Pühapäeval on ülevaatuspunktid kinni, nii et no pane käima. Eelsüüti tuli. Paugukas! Täna teeme väikse pausi BMW contentist ja tegeleme kirsikaga üle 100 aasta. Aga enne seda on meil vaja see siit eest ära ajada. Nagu näha, see tuli mersu küljest, sest et miks mitte? Ul'aan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. No nii, kuna nüüd on siin natukene rohkem ruumi, siis võtame aku, lähme paneme kirsikale peale ja vaatame, mis juhtub. Ning lisaks siis sellele, meil on eilsest on natukene rohkem ruumi siin ja natukene rohkem ruumi, natukene viisakam ka siin, mis on ainult hea. Meil on vaja number 10 ja akut. Loodame, et seal on enough sähvi. Nii, milline võti see nüüd uksi alas? Kes see teab? Ei ole näinud. Sul tigu seal klaasi peal. Elupruv. Tuligi lahti. How is you? Aitäh. Mine Rooma kuskil ringi. Jahkaripaak on tühi. See on ka probleem. Ja sa ei tea, kuhu kaob, jah? Nope. No, siit on torud kuivad. Radikas on kuiv. Vasserpump on kuiv. Mootoriplokk on kuiv. Tuupatorud on kuivad. Toas põrandamatte kontrollima. Need on Ivana-Märjad. Nii, plussi on see ja miinus on see. Nii pidi siis. Oba! Tõsi. Õlitaset kontrollima. Äkki läheb mootorisse. Sulle meeldiks ju. Sul pole ikka veel seda akukaitset peale tagasi panna. Või mitte aku, vaid seda kaitsmekarbi kaitset. Panin. Siin. Okei. Rääkisid ära. See aku vist on tühi pigem. Siit ei tulnud mitte ühtegi sähvakat. Kinni. No pigem on tühi. Teeme BMW contentist pausi. Ma tegin kõrvaliste poolse ukse ka lahti, kui sa tahad paradat katsuda ja öelda, kas see on vesi või jahutus. Siit on kuiv praegu, jah? On kuiv või? Oi, siin käib mingi elu.
siin tuleks neid salongi radikat korra vaadata. Rehv on ka tõssi ju. Ma mõtlesin, et see on maasse vajunud. Murrar. Mis murrar? Muruna. August välja tulemisega oli natuke probleeme. Nii. Ja ma tulin võib-olla natuke tühja rehviga ka terve tee. Ei usu. Pidur jumala okei ju. On või? Jumala okei. Viimati ei olnud. Nagu tal on see esimene nõks, mis on see, mis tühi on veits. Aga muidu jumala okei. Jumala fine on see pidur. Täiesti fine. See vajub pool teed. No see on see, mis tal vahe on. Ta ei peagi kohe täiesti tipust võtma. Ei nagu näe, vaata, ma pumpan üles, on ju. Hoian. See on nagu selles mõttes, see on täiesti tavaline nähtus. Anna andeks, aga see on vana auto siiski. Kõik ei ole nii perfektne. Ei ole, noh. Väike õmblus. Kus sul see rehvi pumpaja oli? Me ei pumpa siin, me peame selle alt ära võtma. See ei ulata 61-ni. See on sigaretisüütaja oma või nende plussi miinusklemmi oma? Sigaretisüütaja oma. Siin ei ole sigaretisüütajat? Nope. Low spec car. No siis tuleb tagasi sõita veits ja sa pead TDS eest ära jääma. Oh no. 61 võti on toas niikuinii. Muidugi on. Paugu pill!
naljakas oli ilma rooli võimuta rooli keerata lihtsalt. See on see, et sa hakkad pöördega mängima, vaata, et rool kergemaks läheb. Harjumatu oli. Sellel ei olnud siukest luksust. Mu nagu suht kindel panus on see, et see jahkar kaob tuppa. Tal ei ole mujale kaduda. Või äkki ma õhutasin eelmine kord lihtsalt nii halvasti või? No toast on näha kohe. See leke peab päris hea olema selles mõttes. Aga see leke toimub alles siis, kui auto nagu seisma jätta veidiks. Noh, see kõlab ju loogiliselt. Issand jumal, üle kirsika mootori ma isegi ei kuule, et see 61 käiks nagu. Üle kirsika mootori ma isegi ei kuule, et 61 ma ainult tunnen. Oota, tagurdust oled oli, kui ma tagurdasin? Ma ei vaadanud. Jaa. Pane tagumi nudukas. Jaa. Pidurit pole või? On. Tuleme tagasi siis, kui me oleme operating tempil või kui midagi toimub. Alrighty. I guess puhastame siis. Kogu põhimõtteliselt oli igav, et vaataks selle jahutusasja üle. Ja pidurid. Although pidurid nüüd on paremad kui ennem olid. Küll natukene nagu vajuks läbi, aga kindlasti mitte niimoodi nagu ennem. Ja siis kerge wishy-washy. Ja siis vaatame, mis teema selle jahutusvedelikuga on, kas salongi radikas laseb läbi või mis teema on. Äkki on actually hea auto. See temperatuurisensori mõte ei olnud ka halb. Tead, miks või? Nee. Sest et kui ma sõitsin sellega maanteel mingi vahe ja ma panin, märksin, et läheb sinna 100 tuuri, ma panin salongi kuuma puhuma ja sundventi järgi. See tõmbas ilusti 90 peale ja ma ei muutnud mitte midagi, selleks õige pea tagasi 100 peale. Ja nüüd, kui ma sõidan praegu ilma ventikate ja asjadeta ringi, ta ei lähe üle 100 mul. Noh, kõlab nagu nässus sanduri viga. Mis võib olla temperatuurisensori viga, jah? What are the chances, et meil on kohalikus autopoessi sees esmaspäeval? Ma ei kujuta ette. Ai. Wishy-washy. Washi-wishi. Sellel videol ei ole nagu pointi, see ei ole nagu, võtame seda kui vlogi või lihtsalt niisama. Hakkas igav, natukene audit ka siia pemmide vahele. No nii, wishy-washitud. Salongi radika uuring. Nii, siit poolt on kõigepealt, ma vaatan, ega tuppa kusagilt ette ei tulnud. Kõrvaliste poolt akna alt neriseb. Ma vaatan, ega siit poolt, siis ma siin pool lesin survekaga ju otse ploki peal, vaata. Nii. Kerge motopesu oli ka. Nii, salongi torud tulevad siia. Nii, sealt. Okei, siis on teiselt poolt. See peaks siit, oli see klõpatsi ka samamoodi või? Oli tal siin kusagil kruvi. Mäletan juba ja ma ei taha siia nagu päris pikali ka visata koos olla. Jep, seal peaks märg olema. Ai, siin on kruvi. No siit on kõik märg. Jaa. Klaasi tihenda minu arust ära. Minu arust on klaasi tihenda ära. Siit on alla tulnud. Aga salongi radikas ei ole sul ära.
kusagil siit täpselt. Siit selle alt kusagilt tuleb. Kusagilt siit. No ega siin... Vaadates klaasi alumist serva, siis... Yeah. Samas, mida ma kahtlen, ma arvan, et pigem on probleem kusagil siin, kui need plastid ära võtta, siis ta saab sealt sisse tulla. Siin on kõik vaata niiske. No jaa, ta võib siit niiske olla, aga sul on reaalsuses klaasiliim kusagil siin kohas. Reaalsuses. See alumine klaasiserv on pikem, aga see ei lähe ju täiesti alla sinna. Ehk siis mina antud hetkel hääletan selle poolt, et jahutusvedeliku kadu oli puhtalt sellepärast, et oli halb õhutus. By yours truly. Ja see displace'is seda, sest et mingisugust aktiivset leket nagu ei suutnud leida. Salongiredikas oli ka nagu korras. No, selleks tuleb kojamees ära võtta, et siia alla pääseda. No, siit on kõik ummistunud samamoodi. Kõik on täis paksult. Nüüd tuleks see kojamees ära võtta, see plast ära võtta ja siit samamoodi kõik puhtaks teha. Ja ma arvan, et su tuppa lekkimise häda kaob. No. Hoian selle taskus. Mis asi see on? Suuruselt 13 jälle või? 13 või 14. Pup. Jalutame oma fancy establishmenti. Sest praegu tosooli kogus peab ilusti. Ja aktiivset leket ei ole kusagil. Jah, see ongi see, et see kadus alles siis, kui ta oli Tubli. veidi aega seisnud nagu. See kohe, mis jõud kinni. Need ei peagi tegelikult tugevalt olema. Ja. No ise siin see, kas see asi nüüd nuudist ka välja tuleb. No, tuli nii suurt lapparit. No siit on ka sul kojamehe see osa kõik kadunud. Niimoodi. Panen selle lauale. Mis kell on juba üldse? Näita jah. Hihihi. Näh, siit on sul hiirek ka sisse pugenud, härra. Vaate, plastik kõik kirvitavad. Aga ma olen enam kui kindel, et sul on leke siit. Mis asi see on üldse? See on see, kust õhku sul tuppa võtab. Lahe. Teadnudki. Ja näe, vaate. Loogiline, et sul uputab tuppa, kui sul on äravool umbes kõik paksult. Nagu paksult. Nagu väga paksult. Nagu väga paksult. Siin käib elu juba konkreetselt. Ma ei ole ikka veel äravoolu auku leidnud. Nüüd leidsin. Nii. Siit ta sul suht enam kui kindlalt tuleb. Nii. Näe, salongi vent. Siit tagant on... Hallo, mein squeaky brother. Näe. Vesi jaks alla voolama. Mine pane mulle mingi õrnalt nirisema see vesi. No. Üritan mitte tuppa vett väga ajada. No, mitte et see hullemaks läheks, aga jah. Kui juba sai need plastid siit ära katkutud suurema jalt. Ära veel kinni pane. Kuradi. Ise vooliku peale astuda on ka hea idee. Siit ka seda osa kinni ei tõmbaks. Oodad, jäi kaamera peale.
ma võin olla sinu surveregulaator, kui sa tahad. Ei, mul ei ole palju vaja praegu. Noh, läks nüüd palju vabamaks asi siit ja siit poolt on isegi suht välja tulnud kõik juba, aga nii, võtta korra siit ukse alt samamoodi tegema. Oh, mis? Tõõ. Noh, siit on ka tühi nüüd. Noh. Good flow, yeah dog! Ka mina olen popp ja noortepärane. Mitte, et see meem poleks nagu mingi 10 aastat vana juba. Siin on tegelikult, mida saab teha, on need 20 lahti keerata ja vaadata, mis selle tihendi olukord siin all on, sest et sul lekib 100% siit vahelt. Aga praegu said äravoolud oota, tegelikult ära pane veel kinni, ma pesen selle lasti ka siit kohe ära. Kui vaatasid 34 taga vedrustusvideot, siis ma ostsin Mototronist omale need ilusad vedrutõmmitsad. Aga ei läinudki vaja, aga pole hullu. Nüüd neil on uus purpose. Nii et kui sul on vaja Mototronist midagi, kas siis on vedrutõmmitsad, mingid muud tööriistad, keemia nagu brake cleaner, penetrating oil, mis iganes, või kui sul on vaja mingid garaažiseadmeid, siis mine veebilehele mototron.ee, shoppa seal ringi, pane asjad ostukorvi ja kui see ostukorv ületab 55 €, kasuta ostukorvis sooduskoodi Ullian5 ja saad 5 € alla. Good stuff! Ikka on mingi tükk siin. Ja, palun. Selgelt näha. Asi on siit vahelt sees. Aga siin on õnneks see tihendi lahendus natuke parem tehtud. Kui uuematel on siin mingi kuradi porol on põhimõtteliselt, mis imab. Aga näe, siit nurgast tulebki su vesi, siis siit saab alguse kõik. Ehk siis praegu kõik see puhtaks teha, uuesti kokku panna. Ja noh, üks asi, mis oli, mängis rolli see, et sul oli kõik loogitud. Ta kogus sinna vett konkreetselt. Paper towel dispenser. Kui on üks asi, mis ma oskan, siis see on tööriistade kätte andmine ja taskulambi valguse näitamine. No, et liist midagi. Nimestan, et sul seal ongi ventikas või lingas. Ta karjus vahepeal, tegi meile. See on tavaline nähtus. Küll midagi head see võrk ei ole. Esimeses noorusest ei ole. Aga at least on midagigi. Sa olid kuidagi siin. Sa olid kuidagi siin. Sina ei olnud seal. Sina olid siin. Ma teeks Kirsikale Viper Delete'i. Paneks ainult siia kojamehe. Võtaks selle ära. Paneks selle niimoodi keskele One Viper nagu Mersudel on. Võid Kirsikas ja katus alla ajada praegu. Good luck kaitse. Sest TDS-il peab ühe ratta ka veel alt ära võtma korra. See kivi, vaata. You know. No. One-handed operation. Kuule, imelikult pööritab. Njam.
Vaata neid junk'e, mis sealt välja tuli lihtsalt. Right, veel üks asi, mida me saame täna ära teha. Ma leidsin oma varuosa riiulist, ma tulen teiselt poolt. Uue depoo tule, sellepärast, et kes ei mäleta, siis äkki siis, kui me pidurit tegime või? Ma lõhkusin selle tule ära. Mõni vend ei osanud tagurdada. Siin ei ole parkandureid ju. Ja vana niimoodi Bleitantli valetab, et on 10 milli, tegelikult on 8. Ai, ma põhimõttega. Tegelikult ma mõtlesin, ma ütlen sulle veel, et kuule, võta igasugus 8 ka, vaata. Ja siis ma olin, ma olen vait parem. Kuule, saad hakkama ikka või? Muidugi saan. See pole minu elu esimene kord Audi taga tuld vahetada. See on minu elu teine kord Audi taga tuld vahetada. Ei, rohkem. Kaamera ees on teine kord. 1. Paneme siia, ära kao. 2. 3. 4. Kas uuel tulel tihend on või? Ma ei tea. Sest et see tihend on Ta on lihtsalt kinni jäänud, see on butüül ju. Uuel on tihend, jah. See ei ole isegi tavaline tihend, siin ise pandud siia. Shiny. See on butüül on selle asja nimi. On sul uuel? Joo. Aga miks sellel siia ka pandud on? Sul ei ole? No, see ei tule ära ka siit. No jah, siis saab katsetada. Yes. Mul ei ole mõtet filmida sinna, sest et sealt ei ole ikka midagi näha. Nüüd ikka, nii või naa. Mul siin tekkis korra mõte. Eile Reelsides ja TikTokides iga poole. Ostad projekti autos, 5 aastat on pukkide peal. Nii et jah, ma ei tea, kas me liigume äkki liiga kiiresti mootodega, kirsikaga ja sellega ja võib-olla peaks veel veidi ootama. Sest et Gerda arvab, et kirsika oleks nagu põhimõtteliselt ülevaatuse kandidaat, kui me paneks siia uued kojamehed. No pidurid ära õhutud esisillas ja natuke sõita ja samamoodi. Mina ütleks, et pole mõtet nagu oodata. Mis see sulle annab, see ootamine? Ootamine annab contenti. Kui see nüüd veel tükk aega seisab, siis tekivad uued probleemid. No, aga seismine toobki autodele probleeme. Ja, siis on contenti, mida teha jälle. Krasavčik. Jees. Isegi läigib ühtlaselt. Miks see prõks tegi? Tak хорошо. Peab teise ääre tulega ostma, veits eri tooni on. No näita siis. Ilgelt kallis oli ka ju. Jah, ma ei mäleta, mis ma maksin selline odav. Issand, kui hästi seda nüüd näha on. Pidurda ka. Üks pidurid oli puudu. Sama pool või? Jaa, see sama pool. Oota, see on fiks kohe. Mul neid... Kus see töötab? Võib-olla läks niit selle venitamisega paigast. Oota. Mul neid P21 kaksisveesid on. Niit on okk või? Mine võtta pidurit korra. Ops, korras. Näita nüüd suunda ka siis paremale. Oda, pidurit sa ka näeksid.
Pidurid ei tööta. Kuule, mine ajad ju. Ei. Nope. No kapsi just töötas. See praegu ei tööta. Suund. Ei näe suunda. Sul peab olema suunaks süüde sees vist. No suund. Taga suund ka, see on paneeli viga, oota. Oota. Teist päeva järjest auto elektrika mängimus. Suunab. Nüüd pane pagas paguga kinni. Vaata nüüd seda taga tuld. Nii. Näid ju. Kui see ära kustub, siis see läheb eredamaks. Oi, see lõpetas just jälle. Auto elektri ei ole asi. See on normaal. Vaatame, kas teiselt poolt teeb äkki sama. Fixed. Teiselt poolt ei tee sama. No teeb. Sa ei näe lihtsalt. No nüüd on pidurid. Aga hea. Kõik rohkem ei näpi. Pane ohukad. Mine putkastesse. Sa ei leia ohukaid. No töötab. Aga hea. Tak novõi. Põmm. Alrighty-o on õhtu. Käisime siin vahepeal tegime muid tegevusi. Ma käisin vahepeal ära. Kerda siin tegi minimaalne detailing. Praegu veel vaatame, kas saab päiksesirmi sinna külge kinni. Too mul üks lapik kruuvar korra. Lappar või? Jees. Oogi. Ugi-bugi. Bugi-ugi. Ma tulen siis teiselt poolt. No tule teiselt poolt. Auto on meil väljast puhas. Juba nägite. Aga just pani uksed lukku. Aga seest ka märksa puhtam ju. Ilus vaadata kohe. Vabad jats. Nüüd võiks kuivana ka püsida. Siia poole peab toomad. Siuksed lahendused. Süsteemid. Ma ei teadnud, et sellel autol musta värvi konsool on, minu arust see oli hall kunagi. Okei. Ja nüüd siin viimase asjana Kerdaga vaatasime, et nagu lekked ei ole, ei kolis, aga mida iganes. Mingi peenemaid nipparid ei ole või? Valge ei mõtte. No siis tuleb must panna just. Liiga jämmuna. No. Too mulle peenem. Saad ise valida. Oi. Works like a charm, no. Joo. Anyway. Ilus puhas. See mingi 5 minutit introt lihtsalt praegu konkreetselt. Ja. Kuidas 2 venda stragelivad ühe nippariga. et ma ei tea, tuled-viled töötavad. Signaal töötab. Midagi nagu ei kolise. Pidurid töötavad. Võib-olla on temperatuuri andur ära. Kes teab. Päris skeema ei lähe. Kerda panime uued kojamehed. Ja. Ma saan öelda, panime. Kerda pani. Mina maksin need. Aga mul oli vaja naisele lapsele järgi minna. Kerda jäi üksi siia. Pani kojamehed.
tegi auto puhtaks. Ei, lähemale. Ma olen lühike, vaat. Ei, no jaa, aga siin ta ei lähe lukustesse. Sa pead kallutama tooli. Nii. Nüüd ma ulatan ka. Ma sõidan. Ei, ma. Matsupill. Tuled töötavad. No näitame siis kaamerale ka korra. Very good. Magic. Kuidas tagant haiseb praegu. Yeah. Could do with some new diesel fluid. Ja ega kütsifiltri võiks ka kunagi ära vahetada. See auto on, ma pole kunagi vahetanud selle kütsifiltrit, ma pole kunagi jõudnud selleni. Ja klaasi pissib. Oota, ma lähen ette. Kõik töötab, klaas puhtas. Kojamehed nühivad. Liiga hästi. Very good, very nice. Ja ehk järgmises videos on võib-olla näha, kuidas see Eesti teedel sõidab. Ei tea kunagi. Ma ütlen, et see härra on illegaal. Jõhker illegaal. Sesiturje korra põhja kinni. Valetad. Ei, sesiturje korra põhja kinni. Valetad. Siin töötas, aga seal ei küll korra põhja kinni. Normaalne must jutt jäi maha. Oh no. Oh no. Sa jätsid siukse illegaalse vaibi praegu sinna maha, ma võin öelda. Oi. Sa võtsid nagu üks kuvega repi põlema just. Oh no. Ja see on... Oh no. Oh no. That's not good. Oh. Oi. See ei tule niimoodi maha. Oh no. See küll nüüd ilus ei olnud. Oi. You bad boy. Oh no. Midagi märga on siin. Jaani märga. Märgune nagu. Mis kunagi valmis ei saa? Anyway. Gerda siin pakkus, et kui TDS läheb homme ülevaatselt läbi, siis peaks Kirsika ka ülevaatusele viima samal päeval. Mitte, et sellel oleks kindlustust. Aga sellest ei ole hullu. Ega kindlustus ei sõida, jah? Jah. Mina ütlen seda nii palju, et kui TDS läheb nüüd homme puhta lehega läbi, siis reaalmes keeglipallina. Anyway, ma arvan, et me paneme siin vast selle kinni. Oh no. Sa oled nii tubli. Et jah. Paneme siin koos kinni. Kui sulle meeldis see video, võid julgelt panna like'i. Kui sa tahad näha, kas M-kumb see või see punane seal, kas need jõuavad legaalselt Eesti liiklusesse tagasi, siis võid subscribe'ida siia kanalile ja all kommentaaris ma ei tea isegi, mida panna. Tüke väga kaootiline vlogi video. Härra keeglipall. Vaatame, kas juhtub või ei juhtu.
Siis ta peab põiga läikima ka lööma. ei, Jaa. seda ma ei tee. Sa teed. Ei, seda ma ei tee. Räägin su naise ära, sa teed seda. ei tee. Panem kinni.